Höggva. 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 Reykur. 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 Máltíð. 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 Bæði. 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 Bera. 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 Tvo. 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 Þykkt. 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 Skrifborð. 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 Bitur. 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 Höggva. Höggva. Reykur. Reykur. Máltíð. Máltíð. Bæði. Bæði. Bera. Bera. Þvo. Þvo. Þykkt. Þykkt. Skrifborð. Skrifborð. Bitur. Bitur. Fullur. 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 Armur. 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 Lof. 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 Stór. Stór. Stór.
Stór. Frænka. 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 Skíað. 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 Nú. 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 Giftast. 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 Sokkar. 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 Fullur. Fullur. Armur. Armur. Lof. Lof. Stór. Stór. Frænka. Frænka. Gegn. Gegn. Skíað. Skíað. Nú. Nú. Giftast. Giftast. Sokkar. Sokkar. Nammi. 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 Telja. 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 Minni. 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 Ást. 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 Vilt. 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 Ert. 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 Stígvél. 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 Flytja. Flytja.
Flytja. Flytja. Era. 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 Leva. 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 Nome. Nome. Telja. Telja. Minni. Minni. Ást. Ást. Vilt. Vilt. Ert. Ert. Stígvél. Stígvél. Flytja. Flytja. Era. Era. Leva. Leva. Mynd. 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 Reiðhjól. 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 Fyrirgefðu. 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 Blóð. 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 Áður. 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 Stórt. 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 Litur. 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 Breyting. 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 Köttur. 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 Borga. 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 Mynd. Mynd. Reiðhjól. Reiðhjól. Fyrirgefðu.
Fyrirgefðu. Blóð. Blóð. Áður. Áður. Stórt. Stórt. Litur. Litur. Breyting. Breyting. Köttur. Köttur. Borga. Borga. Ömmu. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Niður. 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 Lágt. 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 Ljón. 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 Flugdreka. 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 Brjálaður. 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 Hreint. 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 Lexia. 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 Hjálp. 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 Ömmu. Ömmu. Á bak við. Á bak við. Niður. Niður. Lágt. Lágt. Ljón. Ljón. Flugdreka. Flugdreka. Brjálaður. Brjálaður. Hreint. Hreint. Lexia. Lexia. Hjálp. Hjálp.
Dapur. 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 Skjaldbaka. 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 Blautur. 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 Fótur. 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 Fótbolta. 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 Matur. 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 Epli. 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 Neðst. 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 Fangelsi. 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 Bók. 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 Dapur. Dapur. Skjaldbaka. Skjaldbaka. Blautur. Blautur. Fótur. Fótur. Fótbolta. Fótbolta. Matur. Matur. Epli. Epli. Neðst. Neðst. Fangelsi. Fangelsi. Bók. Bók. Slæmt. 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 Líta út. Líta út. Líta út. Líta út. Föt. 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 Reiður. Reiður. Reiður.
Reyður. Athuga. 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 Óhreint. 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 Skirtu. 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 Veður. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Nemandi. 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 Slæmt. Slæmt. Líta út. Líta út. Föt. Föt. Reyður. Reyður. Athuga. Athuga. Óhreint. Óhreint. Skirtu. Skirtu. Veður. Veður. Aftur á bak. Aftur á bak. Nemandi. Nemandi. Gefa. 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 Snákur. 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 Öga. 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 Kartöflu. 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 Íkring. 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 Sína. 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 Standa. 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 Etja. Etja.
Etja. Etja. Umferð. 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 Ódýr. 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 Gefa. Gefa. Snákur. Snákur. Auga. Auga. Kartöflu. Kartöflu. Íkring. Íkring. Sína. Sína. Standa. Standa. Etja. Etja. Umferð. Umferð. Ódýr. Ódýr. Nota. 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 Kjúklingur. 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 Hringur. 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 Veikur. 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 Grípa. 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 Eins og. Eins og. Eins og. Eins og. Reina. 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 Þunnt. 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 Veiði. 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 Kaupa. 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 Nota. Nota. Kjúklingur. Kjúklingur. Hringur.
Hringur. Veikur. Veikur. Grípa. Grípa. Einsog. Einsog. Reyna. Reyna. Þunnt. Þunnt. Veiði. Veiði. Kaupa. Kaupa. Brjóta. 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 Lifandi. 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 Sykur. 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 Ungur. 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 Verksmiðju. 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 Sofa. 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 Mjög. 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 Blæs. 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 Finna. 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 Pipar. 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 Brjóta. Brjóta. Lifandi. Lifandi. Sykur. Sykur. Ungur. Ungur. Verksmiðju. Verksmiðju. Sofa. Sofa. Mjög. Mjög. Blæs. Blæs. Finna. Finna. Pipar. Pipar.
Reyðufé. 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 Hattur. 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 Rannsókn. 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 Taska. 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 Thans. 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 Hár. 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 Vaxa. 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 Á. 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 Frente. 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 Ant. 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 Reyðufé. Reyðufé. Hattur. Hattur. Rannsókn. Rannsókn. Taska. Taska. Þans. Þans. Hár. Hár. Vaxa. Vaxa. Á. Á. Frændi. Frændi. Önd. Önd. Dýrnar. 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 Pinta. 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 Olboa. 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 Pain. Pain. Pain.
Pain. I. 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 Sætur. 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 Höfðingja. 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 Skál. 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 Skipta um. Skipta um. Skipta um. Skipta um. Svínakjöt. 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 Dyrnar. Dyrnar. Binda. Binda. Olboa. Olboa. Bein. Bein. I. I. Sætur. Sætur. Höfðingja. Höfðingja. Skál. Skál. Skipta um. Skipta um. Svínakjöt. Svínakjöt. Hrísgrjón. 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 Tvöl. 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 Brú. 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 Geitur. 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 Falla. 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 Út. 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 Vinnur. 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 Mjólk. Mjólk.
Mjólk. Mjólk. Hníf. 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 Tönn. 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 Hrísgrjón. Hrísgrjón. Tvöl. Tvöl. Brú. Brú. Geitur. Geitur. Falla. Falla. Út. Út. Vinnur. Vinnur. Mjólk. Mjólk. Hníf. Hníf. Tönn. Tönn. Kennari. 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 Vie. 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 Fara. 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 Badminton. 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 Klæðast. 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 Próf. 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 Skilja. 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 Faðir. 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 Líkami. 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 Hlátur. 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 Kennari. Kennari. Vie. Vie. Fara.
Fara. Badminton. Badminton. Klæðast. Klæðast. Próf. Próf. Skilja. Skilja. Faðir. Faðir. Líkami. Líkami. Hlátur. Hlátur. Stjóri. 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 Mynd. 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 Grænmeti. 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 Turn. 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 Ganga. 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 Ein. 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 Grár. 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 Nef. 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 Stöðva. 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 Fest. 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 Stjóri. Stjóri. Mynd. Mynd. Grænmeti. Grænmeti. Turn. Turn. Ganga. Ganga. Ein. Ein. Grár. Grár. Nef. Nef. Stöðva. Stöðva. Fest. Fest.
Hönd. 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 Áætlun. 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 Vatn. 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 Stigi. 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 Frábært. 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 Skáldsaga. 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 Hjúkrunarfræðingur. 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 Fiðrildi. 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 Mark. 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 Blása. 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 Hönd. Hönd. Áætlun. Áætlun. Vatn. Vatn. Stigi. Stigi. Frábært. Frábært. Skáldsaga. Skáldsaga. Hjúkrunarfræðingur. Hjúkrunarfræðingur. Fiðrildi. Fiðrildi. Mark. Mark. Blása. Blása. Pólu. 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 Garður. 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 Sprengju. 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 Hugsa. Hugsa. Hugsa.
Hugsa. Öxl. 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 Vöðva. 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 Lögreglumaður. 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 Fjarverandi. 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 Fingur. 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 Tilstaðar. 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 Pólu. Pólu. Garður. Garður. Sprengju. Sprengju. Hugsa. Hugsa. Öxl. Öxl. Vöðva. Vöðva. Lögreglumaður. Lögreglumaður. Fjarverandi. Fjarverandi. Fingur. Fingur. Tilstaðar. Tilstaðar. Yfir. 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 Svín. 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 Líkamsræktarstöð. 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 Bjóða. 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 Baka. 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 Njóta. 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 Hreinsa. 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 Senda. Senda.
Senta. Senta. Mus. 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 Kafal. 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 Yfir. Yfir. Svín. Svín. Líkamsræktarstöð. Líkamsræktarstöð. Bjóða. Bjóða. Baka. Baka. Njóta. Njóta. Hreinsa. Hreinsa. Senda. Senda. Mús. Mús. Gafal. Gafal. Skref. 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 Gott. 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 Minnisbók. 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 Stemma. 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 Afsökun. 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 Pennaveski. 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 Morgunmat. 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 Spyrja. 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 Fein. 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 Rétt. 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 Skref. Skref. Gott. Gott. Minnisbók.
Minnisbók. Stemma. Stemma. Afsökun. Afsökun. Pennaveski. Pennaveski. Morgunmat. Morgunmat. Spyrja. Spyrja. Fein. Fein. Rétt. Rétt. Halda. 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 Para. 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 Clientur. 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 Fátækur. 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 Hringja. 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 Benda. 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 Synda. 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 Kýr. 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 Tannlæknir. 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 Glóm. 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 Halda. Halda. Bara. Bara. Klientur. Klientur. Fátækur. Fátækur. Hringja. Hringja. Benda. Benda. Synda. Synda. Kýr. Kýr. Tannlæknir. Tannlæknir. Glóm. Glóm.
Maga. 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 Välja. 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 Skäre. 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 Ungfru. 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 Hestur. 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 Auðvelt. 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 Stolt. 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 Verður. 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 Fluga. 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 Björn. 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 Maga. Maga. Välja. Välja. Skäre. Skäre. Ungfru. Ungfru. Hestur. Hestur. Auðvelt. Auðvelt. Stolt. Stolt. Verður. Verður. Fluga. Fluga. Björn. Björn. Nautakjöt. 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 Kenna. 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 Lána. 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 Krít. Krít. Krít.
Krít. Brjósti. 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 Skór. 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 Háls. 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 Segja. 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 Sulta. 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 Strokleður. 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 Nautakjöt. Nautakjöt. Kenna. Kenna. Lána. Lána. Krít. Krít. Brjósti. Brjósti. Skór. Skór. Háls. Háls. Segja. Segja. Sulta. Sulta. Strokleður. Strokleður. Rakvél. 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 Fljótur. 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 Þurrt. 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 Lesa. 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 Hlaupa. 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 Draga. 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 Hoppa. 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 Refur. Refur.
Refur. Refur. Falleg. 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 Horfa á. Horfa á. Horfa á. Horfa á. Rakvél. Rakvél. Fljótur. Fljótur. Þurrt. Þurrt. Lesa. Lesa. Hlaupa. Hlaupa. Draga. Draga. Hoppa. Hoppa. Refur. Refur. Falleg. Falleg. Horfa á. Horfa á. Skófur. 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 Villtur. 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 Skrifa. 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 Hundur. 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 Snúa. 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 Dýragarðinum. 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 Veit. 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 Tala. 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 Kvenkyns. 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 Skófur. Skófur. Villtur. Villtur. Skrifa.
skrifa högg högg hundur hundur snúa snúa dýragarðinum dýragarðinum veit veit tala tala kvenkyns kvenkyns stóraðir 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 starf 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 stutt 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 hvíld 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 súr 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 foreldrar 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 Kera. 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 Taka. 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 Ita. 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 Atkvæði. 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 Stóraðir stóraðir starf starf stutt stutt hvíld hvíld súr súr foreldrar foreldrar kæra kæra taka taka Ita. Ita. Atkvæði. Atkvæði.
Saman. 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 Fíl. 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 Leyndarmál. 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 Maur. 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 Hrópa. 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 Eftir. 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 Froskur. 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 Dalur. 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 Buxur. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Saman. Saman. Fíl. Fíl. Leyndarmál. Leyndarmál. Maur. Maur. Hrópa. Hrópa. Eftir. Eftir. Froskur. Froskur. Dalur. Dalur. Buxur. Buxur. Fara framhjá. Fara framhjá. Grætt. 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 Ljótt. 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 Safna. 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 Heimsækja. Heimsækja. Heimsækja.
Heimsækja. Fá. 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 Kanína. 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 Þyrstur. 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 Langt. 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 Eldhús. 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 Ljúga. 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 Grænn. Grænn. Ljótt. Ljótt. Safna. Safna. Heimsækja. Heimsækja. Fá. Fá. Kanína. Kanína. Þyrstur. Þyrstur. Langt. Langt. Eldhús. Eldhús. Ljúga. Ljúga. Bursta. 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 Póstur. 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 Klukka. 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 Lítill. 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 Húð. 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 Fylla. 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 Deyja. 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 Slökkviliðsmaður. Slökkviliðsmaður.
Slökkviliðsmaður. Slökkviliðsmaður. Læknir. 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 Brauð. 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 Bursta. Bursta. Póstur. Póstur. Klukka. Klukka. Lítill. Lítill. Húð. Húð. Fylla. Fylla. Deyja. Deyja. Slökkviliðsmaður. Slökkviliðsmaður. Læknir. Læknir. Brauð. Brauð. Gelta. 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 Hratt. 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 Kaldur. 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 Lím. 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 Par. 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 Ferðast. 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 Drykkur. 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 Drepa. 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 Skilaboð. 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 Hægur. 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 Gelta. Gelta. Hratt. Hratt. Kaldur.
Kaldur. Lím. Lím. Par. Par. Ferðast. Ferðast. Drykkur. Drykkur. Drepa. Drepa. Skilaboð. Skilaboð. Hægur. Hægur. Tá. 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 Munni. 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 Von. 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 Aftur. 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 Elskan. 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 Gráta. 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 Læsa. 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 Fjölskylda. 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 Örn. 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 Manna. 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 Tá. Tá. Munni. Munni. Von. Von. Aftur. Aftur. Elskan. Elskan. Gráta. Gráta. Læsa. Læsa. Fjölskylda. Fjölskylda. Örn. Örn. Manna. Manna.
Sitja. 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 Hætt. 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 Blár. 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 Takk. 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 Fylgja. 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 Bros. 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 Strand. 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 Fiskur. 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 Selja. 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 Mikið. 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 Sitja. Sitja. Hætt. Hætt. Blár. Blár. Takk. Takk. Fylgja. Fylgja. Bros. Bros. Strand. Strand. Fiskur. Fiskur. Selja. Selja. Mikið. Mikið. Hata. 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 Kennslustofunni. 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 Mála. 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 Læra. Læra. Læra.
Læra. Hæð. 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 Samloka. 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 Íþrótt. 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 Með. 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 Leika. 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 Jakka. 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 Hata. Hata. Kennslustofunni. Kennslustofunni. Mála. Mála. Læra. Læra. Hæð. Hæð. Samloka. Samloka. Íþrótt. Íþrótt. Með. Með. Leika. Leika. Jakka. Jakka. Teningar. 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 Setja. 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 Gera. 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 Svartur. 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 Pils. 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 Móðir. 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 Höfrungur. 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 Diskur. Diskur.
Diskur. Diskur. Svangur. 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 Illa. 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 Teningar. Teningar. Setja. Setja. Gera. Gera. Svartur. Svartur. Pils. Pils. Móðir. Móðir. Höfrungur. Höfrungur. Diskur. Diskur. Svangur. Svangur. Illa. Illa. Plak. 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 Tekna. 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 Sjá. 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 Þörf. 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 Dóttir. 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 Draumur. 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 Sjóða. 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 Bítu. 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 Íþróttir. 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 Svarað. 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 Plak. Plak. Tekna. Tekna. Sjá.
sjá þörf þörf dóttir dóttir draumur draumur sjóða sjóða bítu bítu íþróttir íþróttir svaraðu svaraðu sonur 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 borða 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 kvöldmatur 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 örlög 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 yfirmaður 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 áhyggjur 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 skera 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 gamall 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 gult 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 steikja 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 sonur sonur borða borða kvöldmatur kvöldmatur örlög örlög yfirmaður yfirmaður áhyggjur áhyggjur skera skera gamall gamall gult gult steikja steikja
Sögðu. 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 Sterkur. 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 Hádegismatur. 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 Syngja. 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 Gleði. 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 Erfitt. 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 Koma. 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 Stól. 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 Andlit. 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 Þumalfingur. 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 Segðu. Segðu. Sterkur. Sterkur. Hádegismatur. Hádegismatur. Syngja. Syngja. Gleði. Gleði. Erfitt. Erfitt. Koma. Koma. Stól. Stól. Andlit. Andlit. Þumalfingur. Þumalfingur. Hava. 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 Klára. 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 Hlusta. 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 Kalt. Kalt. Kalt.
kalt brutt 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 fjólublátt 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 sigur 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 elda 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 dýrt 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 ótti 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 hafa hafa klára klára hlusta hlusta kalt kalt brutt brutt fjólublátt fjólublátt sigur sigur elda elda dýrt dýrt ótti ótti